Hi guys, welcome back to the channel. So still in chapter 1 tutorials, and now we're gonna go to the section, try this section, okay? So question number 1, figure 1 shows the interconversion of 3 states of matter. Okay, we got gas, solid and liquid here. Okay, I just highlight that one. Okay, so now A1, name all the processes A, B, C, D, E and F. Okay, so ini saya rasa kita boleh buat sama-sama lah. So first kali solid to gas. Okay, kalau direct itu adalah apa dia? Solid to gas itu direct adalah sublimation. Okay, solid to liquid itu adalah melting. Okay, liquid to macam mana senang lupa dia ni? A, B. Okay, C adalah gas to liquid. Gas to liquid adalah condensation. Okay. And then D adalah gas to solid. Direct ya. Gas to solid itu adalah deposition. Lawan kepada sublimation. And then E adalah liquid to solid. Freezing. Lawan melting adalah freezing. Dan liquid to gas adalah vaporization. Okay, masih ingat vaporization ada dua, boiling ataupun evaporation. So vaporization sajalah. Name one substance, okay, that can undergo process A. Apakah substance yang boleh melalui proses A? Proses A adalah solid to gas directly. Okay, ada beberapa, contohnya ada naphthalene ball. Okay, boleh naphthalene ball. Okay, obat gegat. Okay, boleh juga iodine, or boleh juga dry ice orang panggil. Okay, carbon dioxide tu ice kering. Okay, itu antaranya lah yang sublime. Okay, B, state the type of change happen to a rusting bicycle. Okay, apabila basikal mengalami rusting. Okay, rusting adalah chemical change. Okay. Okay, one way to prevent rusting, cara untuk menghalang adalah dengan cara by painting. Kita boleh cat dia, okay, ataupun kita spray the body lah. Biasa kita cakap kita cat something untuk mengelakkan dia daripada berkarat, kita akan cat dia lah. So itu jawapannya lah. Okay, kita sambung balik tadi ya. Soalan C ini, define homogeneous mixture and heterogeneous mixture. Give one example. So what you can do is you can draw a table. Dia macam perbandingan kan. So we can always draw a table. Okay, yang ada tengok demo apa di sini, demo one example dan definition. So definition di atas, example di bawah lah. Ini contoh saya buat lah. Bergantung kepada anda mau buat macam mana. Okay, so I will have just kita sini homogeneous mixture. Sini heterogeneous mixture lah. Okay, so definition dia adalah, kalau untuk homogeneous, okay, dia adalah apa mau cakap, mixture that has no visible separation ataupun boundaries ya, separations between its component. Okay. Okay, sementara kalau heterogeneous adalah lawan dia, mixture that has visible separations. Satu ada, satu tiada. Between its component. Okay, settle.
Okay, so contoh dia adalah example kalau homogeneous contohnya air, udara. Kalau heterogeneous contohnya makanan, ice water. Okay, ataupun nasi lemak. Macam-macam lagi lah, apa-apa yang kita nampak dia punya visible separation, dia mixture. Ini boleh jadi juga homogeneous ni sugar solution pun boleh, larutan gula. So kita tidak nampak mana satu gula, mana satu airnya kan, dia semua air gula sudah. Contoh. Okay. So settle C. D. Classify the following into an element, a compound, homogeneous mixture, or heterogeneous mixture. So orange juice. Orange juice ni kita boleh katakan dia adalah homogeneous mixture. Okay. Homogeneous mixture. So kita kena classify kenapa dia homogeneous, sebab kita tidak nampak no visible separation lah between its component. Tidak nampak mana air, mana jus kan. Tapi dia boleh juga jadi heterogeneous tau. In what situation dia jadi heterogeneous? Dia boleh jadi heterogeneous kalau kalau apa? Kalau tiba-tiba kamu boleh nampak dia punya bits of orange juice tu, dia punya apa kita panggil dia punya cibisan-cibisan tu. Jadi sebenarnya kita boleh nampak kan tidak kalau orange juice? Kalau orange juice kebanyakan, in most cases kita akan nampak dia punya bits kan, dia punya biji-biji itu. Jadi lebih tepat kalau kita cakap dia heterogeneous lah, sebab dia ada visible separation. So saya ubah balik jawapan saya. Saya lebih setuju dia adalah heterogeneous mixture. It has we can see it has visible separation between components, and we can see we can see the bits of orange. Okay, next arsenic. Arsenic ni satu perkataan kan, dia adalah AS ya. Okay, AS. Arsenic dia adalah sejenis elemen dalam periodic table. Boleh Google sendiri balik kan. HCl, okay, hydrochloric acid adalah HCl. Sudah terlalu bersuluh. Hydrochloric acid, okay, dia adalah sejenis compound sebab dia ada dua elemen di situ, dua jenis elemen, ada H ada Cl. Okay, dia adalah compound. Fresh cola. Fresh cola. Kalau Coca-Cola kita tidak nampakkan mana satu. Okay, fresh cola of course dia adalah homogeneous mixture. Okay, settle itu. Dia tidak sudah explain kenapa kan. Okay, next. Let's go to the next question. State the type of particles, molecules, ion, atom. Molekul, ion atau atom. Okay, CCl4. Ada C, ada Cl4. Jadi kalau kamu nampak more than one type of atom, dia adalah molecule. Next, carbon, C. Satu saja kan? Satu atom saja. Jadi dia adalah atom lah. Ini so more than one atom. Okay. Okay, B. Okay. Biasanya contoh, kalau ion ni biasanya kalau kita nampak dia ada charge. Okay. Or kalau kita nampak dia ada metal bercampur dengan non-metal. Okay, kita akan discuss lebih lanjut di chapter 2 nanti. Okay. Okay, B. Table 1 shows the values of melting point and boiling point of P, Q, and R. Okay. At room temperature, state the phase and draw the arrangement of particles for compound P, Q, R. Okay, ini saya ada terangkan dekat IG. Okay, macam mana mau tentukan dia punya phase. Okay, tapi saya akan terangkan juga di sinilah. Okay, sekarang dia bagi table of melting point dan boiling point. Kamu kena tahu dulu melting point adalah proses daripada solid menjadi liquid. Sementara boiling point adalah liquid menjadi gas. Okay. Ini adalah suhu yang diberikan sudah. Okay. Sekarang kita mau tahu at room temperature apakah dia punya phase. Okay. Okay. Sekarang ni maksudnya ini adalah point itu adalah temperature ya guys. Okay. Kamu kena faham room temperature berapa. Room temperature adalah 25 degree Celsius. Okay. Kalau saya tengok yang data pertama ni, ini 36 di sini, 6 di sini. Katakan ini adalah satu graf dari kiri ke kanan ya. Kita 36,
Okey. Selepas negatif 36 dia jadi liquid. Okey, lepas 6 degree Celsius dia jadi gas. Fahamkah? Jadi 25 degree Celsius kan di sebelah sini kan 25. So kalau 25 degree Celsius di sebelah sini, okey, maksudnya di sebelah sini dia berada kalau dia room temperature, maksud dia adalah gas at room temperature. Itu untuk P lah. Kalau Q, okay, Q negatif 18 di sini, sini 70. So di manakah 25? 25 mesti terletak di antara tengah-tengah ni kan. So 25 tu berada di sini. Di mana ini adalah kawasan apa di tengah-tengah ni? Kawasan ni adalah kawasan gas. Bukan, ini adalah kawasan liquid. Okey, jadi maksudnya Q adalah liquid pada room temperature. Okey, tadi gas, sekarang liquid. Okey, last R. R pula, okey, R berada di mana? R pula di sini 98, okey, 230. 98, 230. Jadi di manakah 25? 25 lebih kecil di sini lah kan, 25. So maksudnya 25 degree Celsius tu di sini. Yang mana ini adalah kawasan, what region is this? Ini adalah kawasan solid. Okay, so all the compound here adalah solid. Jadi maksudnya R tu adalah solid at room temperature. Jadi kita sudah tahu bahawa apa? Yang P itu adalah dalam at room temperature dia gas. Q pula at room temperature dia liquid. R pula at room temperature dia solid. Itu sudah tahu phase dia. Okey, jadi saya tulislah P adalah gas, Q adalah liquid, dan R adalah solid. Next, dia suruh draw arrangement of particles for compound PQR. Jadi just refer nota. So cara mau lukis ni sebenarnya lebih mudah kalau kamu just buat box. Okay, just draw a box. Okay, just draw boxes. Dalam box kamu isilah partikel. Okay, macam mana partikel gas? Partikel gas kan jauh antara satu sama lain. Okay, 1, 2, 3. Cukuplah. 4. Cukup gas. Kalau liquid dia ada melekat sikit, jarak melekat sikit, gitu, tidak terlampau jauh lah. Dia masih dekat tapi dia ada jarak. Okay, ini adalah liquid. Tapi kalau gas, kalau solid dia memang tersusun rapat. Okay. Ada yang bersetuju bahawa dia masih selang-seli, ada yang setuju bahawa dia mesti uniform. Okay, sebenarnya asalkan dia rapat. Okay, sebenarnya yang paling tepat kalau mau lukis ini, kita buat yang paling tepat lah, yang paling tepat. Ada banyak jenis susunan sebenarnya, tapi yang paling diterima oleh common mazhab seluruh dunia adalah kalau kamu lukis seperti ini. 1, 2, 3, 4 contoh. Yang diselang dia berada di tengah-tengah. 2, 3. Okey, gitu. Seselang 1, 2, 3, 4. Gitu. Nampak ya? Okey. Settle number 1. Okay, ini adalah arrangement of particles. Okay, ini pun kamu boleh buat table kalau kamu mau lah. Okay. Okay, number 2. What is the process involved when solid Q turn to liquid? Gas R turn to solid. What is the process? Kan dia cuma tanya nama proses. Okay, kalau nama proses, solid menjadi liquid. Okay, solid menjadi liquid apa? Fokus itu saja. Solid jadi liquid. Itu adalah proses dipanggil sebagai melting. Solid liquid melting. Okay. Okay. Gas R tentu solid. Gas jadi solid. Gas kalau direct jadi solid dia adalah deposition. Kalau sebaliknya sublimation. Okay. Ini kena hafal lah. Alright. Explain the properties of gas in terms of compressibility. Okay, gas kalau compressibility dia macam mana? Jadi, saya tadi dalam part 1 tu, video part 1 ada soalan pasal ni kan, boleh kompresi atau tidak. Compressibility tu adalah kebolehmampatan. Jadi kalau gas ni dia easily compressed. Gas is easily compressible. Easily compressible because kenapa kita senang compress something? Because there are apa dia?
ada ruang yang besar. There are empty spaces. Ada ruang kosong. Empty spaces between particles. Antara zara-zara jirim tuh ada ruang kosong. Empty spaces between particles, so easily compressible. Okay. Biasanya 2 marka lah. Explain. 1 marka bagi tahu kenapa, satu marka bagi tahu apa keadaannya, 1 marka untuk explain. Okay. I guess now number 3. Okay. Classify each of the following as element, compound, or mixture. Pertama sekali kita ada water. Water is H2O. Okay. Water adalah air. Of course air dia adalah, adakah dia elemen? Dia bukan elemen ya. Elemen mesti paling kecil kan? Mesti yang paling kecil. Satu jenis atom sahaja. So dia adalah compound. Okay. Dia compound. So dia more than one element. Apa elemen yang ada? Ada elemen H dan elemen O. 2 jenis elemen di situ. Kalsium Ca, satu sejak kan? So of course dia ada. Sudah terang lagi besar dia adalah elemen. Chocolate chip cookie. Biskut chocolate chip. Adakah dia elemen? Adakah elemen biskut coklat dalam periodic table? Tiada kan? Adakah dia compound? Apa dia punya formula? Kita tidak tahu. Dia adalah mixture. Dan kalau mau lagi tepat, dia adalah heterogeneous mixture. Kenapa heterogeneous? Sebab bila kita lukis chocolate chip cookies, kita boleh nampak mana chocolate chipnya. Nampaklah beza chocolate chip dan juga cookiesnya. Nampak boundariesnya kan, nampak separationnya. Next, calcium bromide. Calcium bromide. Calcium ni metal, okay. Bromide tu non metal kan, bromine. Dari segi formula adalah CaBr2. Sebenarnya calcium bromide. Dua-dua ni elemen, kalsium ada, bromin ada. Jadi ada at least 2 jenis elemen di situ. Jadi maka dia adalah compound sebab dia ada formula kimia. Okay. Now that's for A. Now B. Label each process as physical or chemical change. Okay. Tengok keyword ya. First, a piece of metal is bent half. Bend in a half. Okay, kalau kita kasih bend saja dia tidak mengalami sebarang proses kimia. Dia cuma dibengkokkan. Maksudnya dia berubah shape. Bila berubah shape sahaja, dia adalah physical change. Okay. Okay. Next, methanol is burn and leaves a residue. Ada benda baru dihasilkan residue. Jadi perkataan burn sendiri adalah kata kunci kepada chemical change. Bakar. Okay. Perkataan lain untuk burn adalah combustion. Okay. Combusted lah. Terbakar. Okay. Number 3. An aspirin is crushed into fine powder. Kita kasih hancur dia kepada powder. Hancur saya kepada powder. Dia tidak mengalami sebarang chemical process. Dia cuma dihancurkan. Berubah shape saja dan size dia. Jadi dia adalah physical change juga. Okay. And next, copper turns green when exposed to environment. Okay, copper tu berubah color kan bila dia di expose. Dibiarkan begitu dan dia berubah color. Maksudnya dia tidak diketuk, tidak diapa, tiba-tiba berubah color kan. Maksudnya dia mengalami chemical change. Salah satu tanda chemical change adalah perubahan warna. Bau, rasa dan warna. Okay, settle B. Now C, name each of the following process. Okay, ini adalah proses physical saya rasa semua. Ya, semua physical. Water to ice. So kalau kita tengok water to liquid, to ice adalah gas. Ice adalah solid. Water to ice itu adalah freezing. Okay, water to water vapor, liquid kepada gas. Ini baru gas. Ini adalah vaporization. Pemvaporan. Vaporization. Okay. Alright, vaporization ada 2 jenis ya. Kamu boleh jawab boiling ataupun satu lagi apa namanya tu? Boiling ataupun evaporation lah, sama aja. So kamu boleh jawab evaporation juga. Okay, evaporation. Or kamu juga boleh jawab boiling. Okay.
Next, water vapor to water. Water vapor adalah gas kepada liquid. Lawan kepada vaporization adalah condensation. Kamu cuma perlu hafal satu je ni, nanti dia akan patah balik tu. Sekejap lagi kita bagi tips ya. Ice to water vapor. Ice adalah solid kepada water vapor gas. Solid kepada gas. Terlerai, tapi direct. Kalau direct begitu dia dipanggil sebagai sublimation. Okay, settle. Okay, ini tips dia lah. Solid, liquid, gas. Okay. S to L. Okay, S to L lah. S to L adalah melting. Melting lawannya F, freezing. Okay, liquid to gas. Liquid to gas, saya ulang. Liquid to gas adalah vaporization. Lawannya adalah C, condensation. Okay. SML lawannya F. LVG, okay. SML lawannya F. LVG lawannya C. Okay. Pasal ada satu special, direct. Kalau direct, S direct to G itu sublimation S. G patah balik direct to S itu adalah D, deposition. So maybe you wanna hafal this part. Oh, sorry. Okay, you wanna hafal this part. Okay. Number 4. State the type of particle, molecule, atoms, or ion for hydrogen gas. So hydrogen gas, H2. Okay, H kan? Dia bukan atom sebab dia ada dua jenis atom di situ. Dia adalah, kalau dua atom bergabung, dia adalah molekul ya. Zinc chloride. Ini ada metal di depan, ada non-metal di belakangnya. Oke, ini kan metal dan non-metal, jadi bila bergabung dia akan sebenarnya adalah ion dalam itu. Jadi so kita akan lebih lanjut di chapter itu nanti. Oke, tak apa, kita belajar advance ya. Okay, B. Table 2 shows values of melting point and boiling point of compound X, Y, and Z. Okay, sekali lagi ya. State the phase and draw the arrangement of particles for X, Y, and Z at room temperature. Okay. So, sama juga solid to liquid to melting. Boiling adalah liquid to gas. So, sekali lagi saya buat garisan di sini. Ini adalah kawasan. Liquid di tengah-tengah ini adalah liquid. Saya warna dia kuning. Ini liquid. Okay. Warna merah ini adalah solid. Dan warna oranye ini adalah gas. Now, where is the 25 degrees Celsius in the picture? Because dia mau tahu room temperature. Okay. So, at room temperature, sekali lagi. Okay. X. Di manakah 25? 25 di sebelah sini kan? Maksudnya X adalah gas. Okay. Y pula, 25 di mana? 25 di tengah-tengah. Maksudnya X adalah, Y adalah liquid. And last but not least, for Z, it is below 90 here. 25 is below 90 di sini kan? Maka dia adalah solid. That's for Z. So I think this is easier for you guys because you can proceed, okay, with the drawing afterwards. Arrangement of particles. Sama macam soalan 5 tadi. Soalan 2 tadi. Okay. Okay, what is the process involved now? Okay, so tidak akan sebenarnya itu kamu boleh jawab sudah kan? Okay. So, okay, solid jadi liquid. Itu adalah, ingat tadi, solid, liquid, gas. Solid pergi liquid, melting. Sudah, jawapannya melting. Okay, gas turn to solid. Gas patah balik pergi solid. Dengan lajunya itu adalah deposition. Okay. Saya ulang balik ya. Solid, liquid, gas ya. Solid to liquid, melting. Okay. Liquid to gas, vaporization. Lawan kepada melting F. Lawan kepada V adalah C, condensation. Dan D kalau patah balik. Dan lawannya, kalau solid ke gas direct adalah sublimation. Lawannya adalah D, deposition. Okay. Explain the properties of liquid in terms of compressibility. So, yes, this is interesting.
Okay. Liquid dia boleh dikompres tapi sangat susah. Jadi kita bercakap dia almost incompressible ya. Incompressible. Almost lah, sebab apa? Okay. Dia cuma ada. Apa yang menyebabkan dia jadi begitu? Sebab cuma ada small, because it only has small empty spaces between particles. Itulah sebabnya. Okay. Itu adalah poinnya. Okay. Bila kita jawab soalan ni, tidak semestinya kena jawab dengan grammar yang dengan berbunga-bunga. As long as you got the point. Liquid is almost incompressible because it only has small empty spaces between particles. Chattel. Okay, that's number 4. Okay. So number 5. Explain the general properties of solid, liquid, and gas in terms of arrangement of particles, shape, density, and compressibility. This one kamu boleh rujuk sebiji dalam nota. Okay. Sebiji dalam nota, rujuk video 1.2 states of matter. Rujuk itu saja. Okay. Yang ini tadi jawapannya boleh refer question 2. Okay, sama. Okay, I'm not going to repeat this. Okay, kamu boleh record dan kamu boleh sembang jawapan kamu based on nota 1.2. Kalau sama lah tu. Okay, alright. Let's go to the last part. Okay, number 6. Define the following terms. Okay, mixture. Definition. Okay. Okay. Oh, by the way, sorry. Sebelum itu, by the way, ini bila kita mau explain begini kan ada begini. Again, saya bagi tahu tips dia adalah boleh buatlah jadual seperti ini, okay. Dan explain lah contohnya apa perlu ada dalam tu. Solid, liquid, gas. Okay, apa di sini property lah. Propertiesnya apa yang ada di sana? Arrangement of particles. So yang pertama sekali arrangement of particle gitu. Lepas tu apa ada lagi? Ada shape, density, compressibility. So masukkan dalam bentuk table. Okay. Okay, number 6. Define the following terms. Mixture and compound ya. Okay. So mixture. Oh, sorry. Okay. So kalau tengok definition mixture adalah based on nota kita juga ya. Dia adalah combination of gabungan two or more substances, okay? Substances. Okay, in which the substance, okay? Yang mana substance itu semua maintain ataupun lebih tepat kita guna perkataan retain, sama je sebenarnya. Okay, retain its chemical identity. Okay, itu dia. Two or more substance bergabung, okay, combine, and then the substance retain chemical identity masing-masing. Kalau compound, okay, okay, dia adalah substance. Dia adalah substance, bukan mixture, dia substance that contain, okay, two or more, okay, ataupun aku cakap contain more than one type of elements. Okay. That chemically combine. Okay. Dia chemically combine in fixed proportion lah. Dia ada formula dia. Tapi kalau kamu cakap sampai sini pun saya rasa okay sudah definition dia. Okay. Okay.
chemically combined. Itu keyword dia. More than one type of element chemically combined. Kalau mixture tadi two or more substance. Ini more than one type of elements. Okay, settle definition. Okay, classify the following as element: homogeneous mixture, heterogeneous mixture, or compound. Okay, pile of baggage. Pile of baggage, sampah-sampah yang banyak. Kamu boleh nampak kan? Adakah itu elemen? Of course, elemen sampah tidak dalam periodic table, Joe. Compound bukan compound, itu adalah mixture. Tapi mixture jenis apa? Kalau boleh nampak mana susu, mana tin, mana botol, sampah kan? Of course, dia adalah heterogeneous mixture. Okay. Heterogeneous mixture. Okay, hetero. Kalau baking soda ni tepung penagi yang kita pakai untuk masak tu kan. Untuk bikin kuih. Baking soda sebenarnya ada formula dia. Baking soda adalah sodium HCO3. Sodium bikarbonat nama lain dia. Sodium bikarbonat. Dan sebagai formula kimia macam ni dia adalah compound. Okay, dia adalah compound. Toothpaste, ubat gigi. Ubat gigi adalah sejenis apa? Ubat gigi adalah sejenis mixture ya. Dia adalah homogeneous mixture. Dia mengandungi mint lah, pudina lah, mentol lah, apalah. Tapi kita tidak nampak mana satu. So dia jadi putih sepati sudah kan. Dia adalah homogeneous mixture. Last kali diamond. Diamond, siapa tahu diamond adalah sejenis dibuat daripada carbon element sebenarnya. Diamond adalah elemen karbon. Okay, settle. So, settle B. C. Label the following statement as physical or chemical changes. Explain. Okay, first kali. A tire is inflated. Tayar menjadi kempis. Inflated. Inflated. Ya. Kan. Jadi, apa? Kalau tayar jadi kempis, dia adalah physical change. Dia berubah. Dia berubah apa saja? Dia cuma berubah shape. Okay, only change in shape. Dia cuma berubah bentuk saja. Okay, food is digested. Of course, sudah dibagi tahu itu adalah chemical change. Okay, kenapa chemical kalau digest ni? Sebab alasan dia kalau asal chemical change bagi tahu aja new substance. Okay, just bagi tahu ada new substance is formed. Okay, last kali itu substance are mixed and light is produced. Dua benda dicampurkan dan hasilkan cahaya. Of course itu adalah chemical change. Sebab apa? Dihasilkan benda baru kan. So new substance is formed. Okay, now we've come to the last question. D. State the type of particles, okay, molecules, ions and atom for oxygen gas. Okay, O2 saja kan. Of course, kalau O2 saja dia adalah molekul. So, ada lebih daripada satu atom di situ. LCl3, tengok saja LCl3 depan tu ada apa. Okay, LCl3 ni somehow dia adalah molekul. Dia metal non-metal tapi dia molekul guys. Sebab LCl3 ni special ya guys. Okay, inilah extra knowledge untuk kamu lah. Mungkin ramai tidak tahu kan. Okay, LCl3 ni special sebab dia terbentuk daripada ikatan covalent sebenarnya. Covalent bond. Okay, jadi lebih tepat dia adalah molekul kalau covalent bond. Kalau dia ionic bond baru dia compound. Baru dia ion, sorry. Kian dapat. Itu kalau masih pening tidak dapat. It's okay, keep it for the next chapters, okay? Jangan risau. Sekarang mesti yang penting tahu yang atas-atas dulu. Okay, B. Okay, last part. Draw the particle arrangement. Okay, sudah draw lah kan. Tak payah explain lagi lah. Cuma nanti explanation tu kamu kena depends on nota lah. Just bagi refer nota. Refer 1.2. Okay. Yang penting lukisan kamu adalah gas tu mesti saya just bagi tahu lah keyword dia ya. Explanation. Kalau gas dia mesti far apart. Particles are far apart. Kalau liquid dia closely packed.
closely packed tapi in random manner lah, in random order. Okay, kalau yang ini pula dia closely packed. Kalau solid closely packed, fixed position. Dia punya combo mesti begitu. Okay, dua-dua solid dengan liquid closely packed, cuma liquid dia random order, tiada susunan yang fix. Kalau solid dia masih fixed position. Kalau gas jauh sekali, far apart. Itu explanationnya. Lukisan level 1.2 ataupun nota sebelum ni tadi lah. Okay, state the process involved when solid turns to liquid. Sudah berapa kali sudah tadi kan? Solid to liquid. Berapa kali ya solid to liquid ni? Melting juice. Okay. And then gas turn to solid. Gas turn to solid apa? Sublimation. Bukan. Gas jadi solid deposition. Okay. Kita bezakan dengan deposition ya. Deposition. Alright. Did I finished? A, B, 1, 2. I think so. Yeah, that's it.